Proverbionan 26. Meskos ku sneu no ta pas pa zomer i awaseru no ta pas pa tempu di kosecha, asina honor no ta pas pa un bobo. Manera un mòfi ta zweef, manera zwarchi ta bula rònt, asina un maldishon sin motibu no ta alkansá su meta. Un zwip ta pa kabai, un bosal pa buriku i un bara pa lomba di hende bobo. No kontestá un bobo segun su bobedat, pa bo tambe no bira meskos kuné. Kontestá un bobo manera su bobedat ta meresé, pa e no kere su mes sabí. Esun ku ta manda un mensahe pa medio di un bobo ta kòrta su mes pia afó i ta bebe violensia. Manera pia di un hende lam ta kologá slap, asina ta un proverbio den boka di bobonan. Manera un ku ta mara piedra den un slinger, asina ta esun ku ta duna onor na un bobo. Manera un sumpiña den man di un buraché, asina ta un proverbio den boka di bobonan. Manera un tiradó di flecha ku ta heridá tur hende, asina ta esun ku ta kontratá un bobo òf kualkier hende ku ta pasa. Manera un kachó ta bolbe na loke ku el a saka, asina un bobo ta ripití su bobedat. Bo ta mira un hende ku ta kere su mes sabí? Tin mas speransa pa un bobo ku pa e hende ei. E fló ta bisa, Tin un leon riba kaminda! Tin un leon den kaya! Manera porta ta drai riba su skarnirnan, asina e fló ta drai riba su kama. Un fló ta hinka su man den tayó, ma ta muchu kansansio p'e pa hib'é bèk na su boka. E fló ta kere su mes mas sabí ku shete hende ku por kontestá ku prudensia. Esun ku pasa entremeté su mes den pleitu di otro ta manera un hende ku ta kohe un kachó na su orea. Manera un hende loko ku ta tira flambeu, flecha i morto, asina ta e hende ku ta gaña su próhimo i ta bisa, Ai ta chansa mi ta chansa! Pa falta di palu, kandela ta paga, i kaminda no tin hasidó di redu, pleitu ta stòp. Manera karbon ta pa karbon sendé i palu pa kandela, asina un hende pleitadó ta pa forma pleitu. E palabranan di un hasidó di redu ta manera kuminda di boka dushi, i nan ta baha bai den e partinan di mas paden di hende. Manera un artíkulo di klei pasá den skuma di plata, asina ta lepnan ferviente i un mal kurason. Esun ku ta odia ta dismulá esei ku su lepnan, ma den su kurason e ta montoná engaño. Ora ku e papia kariñoso asina, no ker'é, pasobra tin shete abominashon den su kurason. Maske su odio ta purba di tapa su mes ku engaño, su maldat lo wòrdu revelá dilanti di e asamblea. Esun ku koba un pos lo kai aden, i esun ku bòlter un piedra, e piedra lo lora bin bèk riba dje. Un lenga mentiroso ta odia esnan ku e ta lastimá, i un boka ku ta labia ta obra ruina.